үтөкүннөн күндүк ырааччылар эхиги бужук ускай бирине кырот. Кыджагы кыйматы көрүү исти сударыстыы оңорор өйбүлүн терди бу дойдубут ыытар социальный политикадин олокко киллере тихиктээх үле. Бүгүнгү бириге биги республикадагы социальный хатчыы Келим Кинин ихинен үлелир эрчимге ылжыттыбыт. Бетерилте бит оттон бу республика дүтнен келим социальный өңөлөрү оңорор кинген аттанар. Кини төрүттөмүтэ 1992 жылдан бу государство бейде терибиттерите те болар. Онун государство сыйлын задачатын беги социальный функциятын толорор бир тутах үлеттере териттелер болабыт. Барата бияка 15 отделение лахпут, ол бетер 15 ханысхан үлелейбит. Бу жети ото хоожунтан сагалан, Келин биремегати быйылгаттан эби вытрезвитер курдук кайсхалаах быт ону таанан биэс хыалы отделение лаах быт ол жияга околорор кыджагастары аңарды жону көрөр истер кинерге социальный өңөнөгорор сулуспалаах быт ти барта биэс отделение болор биди отделение бытыр боллагана сүйсетти оону сүйсө огоону кыджага көрөбүт барата 16 бир отделение 16 үлеттеакпыт. Анал кыжастарга, кыматтарга, дробелан качыктымы жөнгө анал тутулубут икки дени бегими үрелетебит. Атын учула этте ка специализированный дом ден болар. Бу манда тух бар доступна, пандуга, лифтера, оттера көстер бар атты бу манда жөнгө ананан тутулубут же. Сылайтын ага сүз түнчө кереңге услуганы горобут. Социальный услуганы. Ол болланы барыта оттон социальный медицинский да болар, образовательный да болар, бытовой да услуга, юридическая да услуга. Оны барытын оттон жүрелен, ахан жонго оттон өңе орон бут, договор даам бут, күнбүгүнгө жери үлелен келли бит. Социальный кайсыга министерство бут бергенен, беги теретте бит, бу стационара заменяющий ден учылы, така ола бетер, ардыс интернако олорор тугунан ниманан мугурдан макката атын кайсыгага ме үлелер курдук кана бир ме кийинен токтонан турабыт баарылан турабыт ол эми бегеттен бу уун кемге кычагыстары цитап жону көрөр отделение лахпут ол эми бетер нучулы этекке система долговременного ухода деген болар барата то 13 сиделкалар үлелер онтон хобу өңгө хүддек жоңго керексенер, керексенер онотон жон хүлдянын терер киллер. Ону таанан тон биреси бир саңа кайс кабыттен бу эми пилотный проект болор республикага тренировочный квартира ден ола бетер дурубелана качакта ментальный нарушение лахтыкка оголор, ыччаттар, улаханда жондор келендер манда бейлер туспа олоро үрөнөлөр. Тойтеркин тун эмети үе онда общество бияте ирдинер ирдебиле кинер курутун жага каалан ияга ду эбеду көрүүдү көрөлөт бакка бедере би общество тереми бир чилен быгытынан астарын астанан жерлерин көрүнөн жону кытта кепсетен бедере тун улуктурун эми цитетик короту колурок тактар ден ирдебилинен ондук тренировочна колобра бек квартиралак бат баратоттон бетеритте бетер үкүшеге керенген профессиональный үлеттер үлелилдер ола бетер социальный үлеттер ден болалдар кагала жону баарар ден ола бетер суал отделение лахпут суал отделение бут кораты биркине тон бедере багат түтүнө көмөлүйөн багала жондор кандары кымат кихи кычас кихи согото калбытын согото суйбутун туура кагалаган түрбүнөн эриен жонунан тирирден бияка заявка киттегана бие жомбу жабарандар көрөлдөр истелдер ону бу кийини баараллар колуп барып кии туугаңына дияре күн бүгүн ден жондактуу жана хооктуу социальный букатынаактык олоро жыйга барар кыктактуу эбете просто келен бара социальный өңө карана дыярдуу жен ону бүс бүдүнү баараллар онуна камыгыя килдеренерде камыгыя бу кийге кахандык өңө профессиональный өңө наадатын камыгыя баарды ылынар ол контенте социальный үлеттер үлелерин камдастарын сагалаан келен баралды договор дааннар ону таанан беги мен бир кыжагас кайсыга бүттен болор бу күнүскү кыжагастарга хынялан кийин болор эрчимден болор
bu erçim gottan kıcağı sasta jönder kerenler beylerin drobiyaların bürkütün, oluqtırın uhatan, araz sasalini xinskalağ terehinlerge kıttan, odun ühün üyeleni bir tuga terehine bolar. Тэнче досыз, тохон сетэсэллакка, жокускай кора толгон жахан качер келемкин директора Семенов Гавриил Гаврилевич, бу турор сутунан өлелебет пенсионердер онна дорувеларынан качактагы жоннору, жоннорган аллах күнүскү сала дени терие. Себедисейне Николаева Наталья Васильевна бастан лебете. Короленко улсатын 19 номергер номер дар жетигер бастан алып отонда биле бартон комуя мыт токпар система даттан бартаттан сагалам мыт мебелегер тие взаима зачет кебе беди себет дил бесүрөн көтөн деген бу же терилте битен орон мыт тутам мыт чөй багае бевет санамтер на чөй ген оста мыт уютна бай ген оста мыт ари бу путсе паны валлана онтой бетер бир эсел күдүлләп бит онтон өлүлләптин кытары онна магын болан калбыда Короленко биле магын бар эти онтон бегине аны календарь шивиле улса көрөлөр онтон ким Люле Николаевна Григорьева биле Саха Республикатын ытык сүбөтүн председателе онда бехе мекелен кастадан аны келен көрөн истен даже онда келен сынына деген бар бытан боллана кенимандык акты тыяр ток деп бу эрчим туунан эрчимден атана бут онтон он эрчим туунан мандык дир эрчимден ат мянага лыллы батага бит тогоны сылларга перестройка бреметегер пенсионердерге болгомто урулуп дебиттен билегин кайгы саныбыт дебит эмискүл өтө суак каалы пенсия кыра арасы хыллы тогуллу жөн саната саамай түспүт кеме этерге дылы ыама егер этиң эппитин курдук эрчимге эрчим диен ахаллар мына эрчимге келеңе темтенин өссө хаталлар диен эппиттериттен жасакпиттер мактайбыттерин тугунан кин урена суриен кепсен аспытын биге курген мен аристебит ону билебит булла ди этиндик адлениялорчуларга россия өрдүнүн акаяктар эте тухда методическая комиссия улеттер бейбит лебитин разработкалан үле кайыска да кайда барыктагын толкуйдан үлелен сагалабыппыт онон бастыкалар аты бастыкалар боллакпыт ди ол бекенне битеттен арылыбыт коммерцияда суук терилтилерге колобур болбопбут сарбага суук опытлашылы бүкүнгө дирекелен бараллар бээка ол кенне директорунан Пахомова Наталья Николаевна келер кинде келен баран турорсан Федора Поповага аныгылы тутулак аныгылы быгылак тутулак жыя онна үлели үлебитин онна алгыбыт аны көөбүт онну көөн тиенбит онна чөй байты кеме кастыгылы болорун лебиппит коллектив чөй байты онна школа третьего возраста үс аса школатын бастан аспыт кеби Таргунова Тамара Прокопьевна директорунун себеди сенин бияка мөлү лебите үлелен аспыта онтой бүтүн хашыда ханыбыт онтон же бу бүгүн күн бүгүндө бу манда келемби же Пушкина 31 дроп 1 ден жага же олок бутун же буланаммыт үлели болорубут жети курдук эрчим арылдан үлэбите номно сүрбалта сала боло уста күнүскү салааттын социальный реабилитация салаата болар онтон билегин ухун кемге көрүү исти салаатыгер кубулуй кубулуен үлели болорубут ди хемеди сейбит билегин Игнатьева Саина Зиновьевна ден эдеркен хемедисе келен бигини салаен үлелет олорор эрчим чебдигиддер салага агам саастак көлөнага доробияларынан качактар жоңу эттерин синдерин чебдигиддер доробияларын чөлүгөр төрө сыллак өңөлөрү оңоробут манна 12 күн устата 15 кихи келен келен барар келен сынынан барар олокторгор ырыкан төгөнгө түбеспит ырыны харынан чөлгө түхөргө жулугар эбетер согут оксуйбу жөн келен бээбейлерин кытта кирсен сээрге кепсетен астынаай бараллар эмтени сынены төлөбүрүнө тиякын багырыбын кихи дагы дохода ол эбетер пенсияда балтыра төгүллак сака серегер тиинен олору алын кемейиттен намыяк боллагана боско сылжаллар онтон ол кемейиттен үрдүк боллагана өңө кырады боллар төлөбүрдөк болар онтон бу эрчимит кас да кайынсканын билер ол курдук медико социальный хайыска бир аспыт үрдүк категориялак терапевт Дегилева Евдокия Николаевна кине анабыт процедураларынан күннагы үлелери бартонон барар социально-психологическая хайынска бытаны манна жон уюлгатын чөлүгөр из сынааларын ырастыр үрагы кыя кото тутан психологпыт Живусова Виктория Викторовна ытарын бары хүрдаан кетехеллер кине ытар бу жарыктарыгер бары аяз жулуган туран сылжаатылар онтон ол кенеттен келер социальный трудовой хайынска үгүс сылларга
үлелебит опыттар жогурдак үлене салайнытар инструктор бит Сафронеева Елена Серафимовна Еленаның оқтары бағылырға үйретер жарыгар умсугуян туран жарактанлар жаммыт қас бирде социальный өңөнү туханаатчы үле жарыгар саңа туу хамет оң оқтарын орорго сүбөнүлар үйренер Оны тахынан жоғырдырын сайынынарары арас тахымнақ бұстапқаларға күтталларын сетебет, арас әрчілілері көмелерінен тарбақтарын, сүйеқтерін қамнатан мелкай моторикаларын тұпсыралылар. Манда тахынан социальный педагогическа қайынсқаден кейін әме әйгі бір қайынсқаны әме күскөлелетебет. Мана сүрінден жын сынеланларын тәребет, социальный үлі специалистер арас қабанақтар әйінер күталлар, календарнай бірағаниктары, конкурстары, Артистеры дәңіран бұсты пайда концерті тектерін сөп, тораттан тәрелтелері кітті доғардыған музейдерға, театрдарға, зоопаркаға барға жатшывы туристическай комплекстарға ме тиемі тәме көрін істен сыңынан келер бүт өлбәк болар. Қаз заяс кәнеттен кең программалақ концерт өлемінәнлер бейгіні өрденілер көтетелілер бәйлері дағыны әме концертта ұлыған концертге кітті өлжонлар бұғытынан астынан өрен баралар. Мана тахана үнкү терапияда ден нәкпет, мантайгы бәті тұспа көрін болар. Урукку қойыққы үнкүйлері үнкүйлілерін сүрдәған сөбілілер жаммыт. Бұ білеген кәлен сыньяны хаджар, хеп білен кәлен сыньяны хаджар тоғыған екес астақ, Новгородов Петр Горович, бұ жарығын жәкәтәхәр, дәкәтәхәр қаған үнкү терапияда болар жынын тұғығыр өйәс көтіп Күнге бірде бастақы 200 бүлілдерінен тотақана хатабыд. Анытыран, әрчім салаға саңаттан саңа көріңдері келдері тұрабыд. Ол күрдік өйілетін сайынлары нейробика жарғы келдерін өлелетебіт. Умныған болу ара сұйрылар, кәнілеріттен мұну, тәни, сағарын істақайы бара чолқы. Маны тұратарға бұ жарғы олыс көмілі әрін, жақчы тәғайан саңаттан саңаны толқыйды бұд, жарғы т Мәні сәрге бірім әме солың көріңіз ағылан әрәбіт ораторскай искусство дейін. Сыңяны кәлер жоңы түксігер жоңы күтті астына-бастына сәлігірбіт ағаяты дейілер. Сыңақ бұт ұпсан, әтіргі дұлы, саңа бұтта аңет ақсуат болы дейін мүсергелерін күрік істебет. Жоғыл ехін, оны туырдарғы анан сағылағы жарықты бұ. Рас дикцияны тұпсарырған Аллах, сағалан кәпсері, сатыр боларға тұхайылар, әрчілілер, жон болқымдатын тарды құрдығыттан үрдіған өйрәбет, оннан тамантыға ебітін әме салғы өші сайынларын ұтақпыт темет, бәбіт әме үрдіғақ бігетік бәбітер әрінәбіп бұлға де. Онында бір сіргәқ көріңі келдері әрі бәлемден әбіт. Бұ төт істені қайтаран қалбы жанар болақтары дек сөйлері. Оныктар олыс өлбәқтер, орды калясканан сылжар, ұлақан ұрылар кәнеліріттен айылғаға мәні тақсыват, күйіқтары соқ жанар өлбәқтер. Ол жанғанан бұ сағасқыттан сағылан бұд, сайын ұстада көйінгі әңгедері туризм денекелер әрігіна бұд. Онтой біз жа бұланың оғылы хаджал. Хаджар онына әмте қоттыру қомую, өреті, айылға салғыннан тұны, сөтеуләғінді болуын сәп, сирахын қомую, егінден күрдіктер бігі әмекілер яқпеттемет, үрдіған әріне бет. Екі түнінші оңты ос сыллаққа тірілдебет регионалына активна долгалете программа күттіған үләләхәбет. Біліңі кәм ердебілінен анығы технологияны Туғанан Куяр Сетеміннің республика барымонлықтарын күтті санаторийна даму деген программанан үлелеғі ұлы робот. Жеті күрдің жону ғын кәмінгі дұрауяларын бөғіргөтер әртчім сала саңа сағақтар арыян үлелі қамсы оларыр. Түкін үскі әртчім бол стационарға ғынына әмтені кәлбіт күннерден врач-терапев приемнұр. Нұрауяларын тұрғын күннетек әтән көрір. Қаз бидді сүнненатчы әмтенелігер сәпті өксі бөбейлер. Бұра санамытынан әмірді біт, ұқол бері біт. Састақ, онына нұрубилан қатшақтағы жонның жылыры мұғытынан нұрубилан қас күн әкетен көріп күнстетін тұқары температура давлене мәлінде біт. Арас әмтәк ұттырынан жайын орын әрінде біт. Нұрубиларын тұрғын ұшоттан тұран 12 күнстеті елінден массажлалар, онына лечебіне физкультураған жалар. Массаждыр орын керегілі, оны тренажерінерге жарық анын сөп. Бұрас аны раға дұрудыларын тұрғын ұшоттан тұрын болға де. Лечебіне физкультура оны жарықтан алар. Күнстетін тұқарытын әппетін құрдық инструкторын кәтен көрібік. Нұрубия тұпсырыңған Аллах арас тематическе лекция біз елігі табыт.
манна келәтчеләр үксүн атын эп битен күн хастар дөннөр. Уна хоготок олорок жастар, ну, дөрөбөнө качтар дөннөр. Ол ген кинерге общение надо мен аныг бар. Общение надо. Уна тын брас кеген би каны мит очертна ни тибеттер. Поликлиника тиер. Гыракан огыс очертты кананда. Ол ген манна бәбит брас терапия брас тахбот инеген анан. Кинен хаҗа кинеге деп чыга огыс ол онны үрәлдер кинер. Идиттен Оно там было на календар брас анал диагностирован корен анан утар, оно инсульт аватар, инфаркт аватар, сюрак эпилепсиятар, сюрак рехтар, оно календар, оно календарин тон биеге оскорен мит группага раран хорактарин тон улак корен мит соғдакту туспа бедерин лан жарктивит Шепкетинарга, сюйок, гимнастика тигар, он истасетун, он экан тюсайден тугар. Он тон, он на нерву бакарам, он на тон, окурдук, тренажерный аппаратуралар баллар, вела тренажерга тебеллер, беговой дорожка тураллар, он на массажный оранга хеталлар, массажный кирислага лороллар. Он на тон был уоники кунга хетаннар, МТНН, Бидегер тун бәдер һәр ди характерын сырдан баралар. Биге отделение тигар билген бу агам састах үтөманы кыжастар бит. Дурбияларынан качакта жыну уйулгаларын атындыга тәкә психологическое состояниеларын тупсарарга биге сылыңстан олыны тупсарарга күчтәктеке үлеге тәвит. Директор битен үз группанан араран директор бит. Хора бит дилән агаяк белогынан уна опсай белогынан. Қаз бидде бияқа керер жоннар арағынай қалғалақ, арағынай олыққа проблемалары көсіп жоннар керер боланнар. Беге үлебеттен ол жоннарға сүрін сылбетін тұхайын үлелі бет. Бұл бәлергер бар проблемалардан тұру көверете бет, олығы кеңнік көрір көверете бет. Оны бәні бәе сағын ұлыны, оны бәні болыққа қадақ салайынан сылдер көверете бет. Бастыгы келер күннергер беге компьютерный диагностика гытылып бараларгар. Онно беге ис уйылғаларын бу анал компьютерный программанан оңыры бұд. Онна ол күн уже 12 күннәх анал программа биддекеға оңырым бұд. Ол бұланынан үлелі бит. Бұл үлелі битігер беге ақыз биддекеға арағына инструментари методикалары тұтты бұд. Оқылыра беге үксүгер сенсорный кабинет бияканга востребованный жакап бул ток бар агам саста жоннор эдерде жоннор сыгналларын байларына үлелилерин музыка стиллерин насөблүлөр кыз бидик яка сөптөн инструментари методикалары талан серетер көннөрөр кетен көрөн опсай уюлкаларын турга тупсаргар бени салайына үрөнөлөргөр сүтөр бит кыктырын сүркөтөлөргөр Олығы бұл кәрертін көрерге күз ұлыналарғар, атын жаны күтті кепсетерге, алтығарға, оны үйелерін ұғатарға интереслерін тардауыд. 2019 жылдан қамсы кәметтен ла беге санаторийны даму программанан бұл күйер сетіменен састақ ағым жанырға, оны дұрубияларынан қачақта жанырға арағына приложенияларынан өрақтары ұтавыд. Үтән келі бұд, білігінді ғыты бұд. Бұл жарқтарына хасөб үлілер, кәтәлілер, манна беге кендер күнне ағай олыққа тұттар практикаларын сөбелері ғыты бұд. Білігін саста жон бары интернеті тұттар болынлар, үлелерге чәпчеке. Беге қаста көрін методиканы тұтты бұд. Хора песочная терапия, метафорическая картаны, музыка терапияны тұтты бұд, арағынай айылға тұғын ұғын.
ароматерапияны тұттабыд, олар аранай үнәйі арыларыттан сыттағаран, онна осқұтарға, хұрық жанырғы сене әбергелі бет, оны тағанан арт-терапия, онна ұрғы арас көріңіні табыд, онна білеген саңа бұ негірі графика көріңін әме бұ хастақ, жанныр әме ұлналары өттемет, оны сөбілән тұттасыл жауд. Оны тағанан бұ телесіна ориентированная терапия дене бары сөбілілер, олен маннавылағына кейі түркеннік арылар, түркеннік бұ іскүйін арынар болан бұ сеансы наға сөбілілер. Ол сеанс барда бұ анал толыру қатшылылағы фибер аптической саптарынан отынан барар сенсорына қоспытығыры дабыд. Бұ рағынай бейіға күрін жүріктері ағаннар, қас бейде бұ жүріктенар жүріктенар бұд сірейдерінен қырықтарынан сырдан, тоқ бар бұ кенне баттыр саналарын ағырынан, күнне ағы қалғаттан уже нар үйріні, сырдық сананы ұлналарғар бейге көмебіт ерттен бейге наға астыны бұд, оны өрәуіт. Тоу музыка терапия дейме манна сыннені кейбіттенір кәден ұлылар. Ата, конечно, аманны оны білсігі кәдіндеттен ола үрәді таққы көта әйдәдженің ме балылар. Оны үкі неделі әңдеріктен әндір барыларын ұлыла тақаттай бұд. Бейдеріні ама әкен ер концерт оңыры бұд. Оланы ұлылар, оны үрдән соғыялар, олақты ұлыға дақы жоннар деманны сығына текірігін алақ бұд. Оны ұлылар, оғат оныттан квартет, дует, енден ұлылырына бұқта жоннарынан оңыры бұд, ұлылы бұд, хор ұлылы бұд. Оғат оныты бұл маңды күрі студия лақ бұд, оны де маңды ұрыққаттан ұлылырын жоннар бар желание құлығыра. Үрегіні ұлылықтар философка, при желании, бәдерін, көрдөбелеріне. Оны тұлы кәлер заестын кинотерапия ден келдер әрхел жауыд. Олыны қолығыры текірі тәк-тек кинелері, юмористическе күлілің кинелері тіз алғы. Көрдірім өтеме кинотерапия ден ұйдықтақпын. Үрені үрдән сөбілілер, олақ онында индивидуалны жарықты өт. Оны ғұрпығы деніме бар. Антон, олы олылава, инвалидтерін келетті олы олылава болақтыны тоқ бәлірі тақтырылы әттірін етіндері бет, қолғыра үрділерін етіндері бет. Арас жөндер кейрелі, ұрықты классики істелілер, ұрықты нұтчын ұрудын, әр үрділерін істелілер жөндік жәрікті өт. Мен Куличикен Иван Екентемсіден ұғалдаттын түріттәк, бұжық ұшқай көрек Сағым ағуған тауыспасын жабын. Анна бұ әрчім сүнненар әмтейсірге жейіріммен наға үйірдіп көттім. Үліхеттірі ағаяқ болан мараннар. Тоқта шүдді қылған үліне олырдылар. Бейтіні мастыен әрәджіну арастан тұлбытын сүйіқтар бітін, үйі бітін, атақ бітін, аналдақ гимнастикаларынан науысын түркілері олығыран әтшелдер. Онан ұнтығы бұд кенін дәттер, бігеға мәғат оғалақ болсы. Бұр ұпыражиняңалыра бұрысты ойдар. Ол ехін бұ маңны берін амарамыд кенін дағы жебітер. Бәйбет оңырғық бұтын сөві бұт. Онан дұрауы бұтын кәм әрі бұғырғатыр надаты бұт. Кейіп білерін де оңыр бұты бұт. Оны қайтта оңырғырға ұхуылынды бұт. Оны таққан дебәр сияттербен кітті. Оны раға оңырғым ден бәйім тұз күлдіға барығым. Онан кенілерге Барға бұхыбауын тездімін. Оны арағын еңкі тұғып бұд табарыстарым бары да оны өйектірі денірін әбін. Барға мақтал болдың кенілерге. Әртім кейіне жүгі біттен істәмін. Бұл тұйыстымныға кейі қанына да келбәт барбат қайтырын олар әркемігер. Оны екі қонуққа кейіреммен араз жарықтарға жарықтанан сергі әксиен сүйдемін.
манна дорвобияны тупсарыга элбак процедуралар болалар. Холобыра массаж, лечебная физкультура, нейробика, психологическая кабинетка, сылдябыт, музыкотерапия, трудотерапия. Бәғаға артсы жетін консера онына алғыс ылдыбыт, артсы жетін үлеттеріттен. Онына группаға бары білсен, кәпсеттен, кәпсеттен алдыбыт, шахмат, шашки, турнирі қарқытынныбыт. Оттан сарсын, бүтәк көмітігер түміктір консер бұт болар. Онына болғымтылық, әйіғас, профессиональный, үләхеттер бүтігер оны врач Евдокия Николаевнаға бәбіт ұлақан мақтал бұтын терді біт. Бігі жебітігер дәтейдәк бүтіне бұ кеннер өрәп біт жарықтарынан бәбіт дұрубия бұт салғы тұпсарығар жарықтанығақ бұт дейханы бұт. Бұ жарықтарығар барытығар бағаран тұран жарықтанын, оны ұрдық еті физкультурная терапия. Орду күчігей, оның қағанды лаватақ кейі музыкальный терапияға ұлладым. Оны өте әме оғылтардылар. Қаңа опыт болды? Жаңа, аға. Орыт қағанды ұлдылық пен сәтті 15 сас бардылы. Оны қасын концертке әме ұлдылы. Жөгі біттен істәмін манна бұй аң бастан келдім, келдім, жарықтандым. Оны сылға қаянды керен дұрубияға өлелеге қанады бітті анады. Онтон ұманан бүйінгі бері бітті түміктенер, қас күн айы бұжық ұсқа беріне көрі күйтін ұмныман көрсеу қадері.